บ้าสมจีบีบซัวดอกบองบองปนปนตั้งอ๋อได้กับปุ่งตุสนาตามปปอนยูทูบบ้าบ้านเออทั้งไงได้คือบ้านดำนางกมลีบีซีก็เลือกประเทศบัตเตตงเตาหนึ่งกรอบเชียมซอบ้าไงดังเยบีกรอบเชียมซอไงโมนั้นเยเบืองพลาสมานะไอเยแล้วนี่เยเบืองกรอบเชียมซอไอหนึ่งไอได้ประกาศเจนยีไปเรื่องกรอบเชียมกระห้องยีไปเรื่องปลาไก่นะปัจจัยปัจจัยนับบัดเลือกตามหลุมดับหลุมดาวิแบบจังบองบองปนปนได้เมียนบ่มน้องจังดังถ้าเต้าไว้เต้าได้หาถ้ากรอบเชียมซอให้เต้ากรอบเชียมซอนั่งเวียนไปยาวสมัยยืนอย่างไม่ให้บริษัทกรอบเชียมซอมันปลอกกระไดนั่งเต้าเวียนจมือไอ้นั่นจังไอจึงตู้สนะจมูกเข็มบาดได้เชิญดำนางกรมดีบีซีบ่าไอเชิญดำบงก็ส่งสวากคุ้มหมกันกรรมวิธีเป็นลือสกปรกไอกรรมวิธีเป็นลือสกปรกนี่อุปถัมภ์โดยกรมหุ้นอีบีซีบ่ากรมหุ้นอีบีซีเชียกรมหุ้นได้เมียนบัตรปีเสาร์บ่าขนมกาดอสไลปัญหาสกปรกนี่เชียงมาเพย์ชนะมาเฮยเมียนจำแนกดังกรุบกร้อนเมียนผลิตผลกรุบกร้อนกรมหุ้น EBC มีติดตั้งนกเตะเลขปีร้อยหกสิบประมุ่ยพลอยเลขมาร้อยห้าสิบกร้อยมันตีเป็ดลูกสองจำง่ายประหารเจียปีร้อยห้าสิบไม่เตะตรงเลขตัวซับมีโซนดับปีหรือโซนดับพรำก็ตัวนกเก่าประบายดับมุ้ยมาเผยพรำบานในทันเลขโดยตะเคียนได้ยำหาวปีใส่โยต์มาดองส่วนดอกปีหรือส่วนดอกพรำเก่าสับปรำใบดอกมุ้ยมาไปพรำบาดให้มักใส่เตี้ยนั้นส่วนไปสับปรำใบส่วนไปสับปรำใบนั้นไทม์เลยปรำใบมวยเตี้ยบาดกับตัวอีดูคะแนนเตี้ยคือเก่าปรำใบดอกมุ้ยมาไปพรำนะบาดสำหรับบองบองโอนโอนเดมีนบ่มน้องจังตุ่มแหน่ตุ่มน้องก็โดยเฉพาะจังสวายยุลไปเรื่องราวสกปรกยังเมียนปปอนสับใส่สังคุ้มเนี่ยเจี๊ยบไปใส่นั่นคือยูทูบอ่านเจอโจมเมอร์ยูทูบเต๋อคือวัยเปียถ้า EBC ปนลื้อสกปรกบ่า EBC ปนลื้อสกปรก EBC เชื่อเป็นซาอังเล่ให้ดอกเคลียนติดเต๋อสอกขมายวิ้งปนลื้อสกปรกแล้ววัยเมียน EBC ปีมุกนะ EBC เชื่อเป็นซาอังเล่ให้ดอกเคลียนแล้วปนลื้อสกปรกบ่าวัยปนลื้อสกปรกเต๋ออันนั้นใจบอกเก็บเสียอย่าจะล้อมกันเนี่ยบ่าให้มวยเทปเพย์บ่าเพย์นี่ก็ EBC ปนลื้อสกปรกได้EBC อ่ะสอภาษาอังกฤษนั่นนั่งขังขังมุกไอ้สอขมายดอกเลนเตสอขมายเป็นลือสกปรกนั่งเพจสมัยตำแหน่งตำแหน่งไอ้จำแนกดังก็ขังยูทูบบาดไอ้เฟซบุ๊กบอกยมบาลตัวเมียนปีเมียนชมูติมุ้ยคือปางลีฮูบาปางลีฮู P A N G ดอกเลนเตเตอร์ L W E O U V บาไอ้มุ้ยเตี้ยนุคือปางยืนบาจังคือเมียนปีนะไอ้เพจเพย์ก็จังได้ปางลีฮือบ่าเพย์จังเมียนปางลีฮือนั้นโดยจิตมัวจังได้เพย์มวยเทียบคือปางลีฮือ EBC บ่าปางลีฮือ EBC บ่าได้เพย์มวยเทียบนั่นคือสโลไลน์สกปรกบ่าสโลไลน์สกปรกสกขมัยนะจังอ่านจึงตำแหน่งตำนองหรือก็ตุสนาในบันดาใบตัวบานจุดไหนดังนะบ่าไล่โจลต่อดอลประเทศนับบัดได้เราเลือกอยู่มาจุดเรียบจูนคือเกาเสกกาเชียมสอแบบสร้างเลยเขาถ้า white blood cells นะ WBC นะสอกัด WBC white blood cell เกาเสกกาเชียมสอยังใส่ถ้าหาถ้าเกาเสกกาเชียมสอใส่ถ้าหาถ้าเกาเสกกาเชียมกระห้องใส่ถ้าหาถ้าผลักไก่ใส่ถ้าหาถ้า plasma ไงมุ่งบันประโยชน์เรื่อง plasma นั่งรวยสลายใจเนี่ยอะไรนี่ยีเบืองเก่าสกายเชียมซอจังไอ้เจอเมื่อไปเทียนบอดนั่งเต้าบ้างดำไปตัวย่อจุ่มแน่ดังจังมุ่งหนึ่งโจลเก่าสกายเชียมซอก็ยังเต้าเป็นดันเมื่อเชียมหลังเวงเชียมเนื้อขนมเชียมนั่งเวียนบุญสารเทียดสำคัญสำคัญอันนั้นยังยีทมทมบุญจังเต้าเมียนเก่าสกายเชียมซอให้เมียนผลักไก่เก่าสกายเชียมซอให้นั่งผลักไก่นั่นคือไปเชียมมุ้ยเพริ่ยเต้ไอ้นั่งเมียนเกาสิกาเชียมกับหอมไปเชียร์ไซส์บุญเพริ่ยไอ้พลาสมาจะเริ่มจังเก๋เมียนโรฮตระดับห้าสิบแปดเพริ่ยเห็นไหมยังประเทศนบอสในไงนั่นยีเบืองเกาสิกาเชียมซอแล้วเกาสิกาเชียมซอต้องไปอย่างไม่
bà này rụp hiệp dừng bị chia cái đấy miền miền plasma càng lớn nắng ai càng cả đào nó miền white blood cell and platelet nè bộ bộ cầu cả chiêm só hay nâng bộ plaque hay càng cả đào này miền red blood cell nè cầu cả chiêm cả hòm chẳng chạy kinh nghiệm chẳng đó anh em cùng nút đồng bay bị chia chun bắt đầu quay quay từng on nó cứ về nó không kinh nghiệm nó bằng dừng dây chiêm mà mắt ban đi trong bộ miền sẽ on nâng nó nâng nâng và à lấy dân dễ bị cao thì cá chiêm sò cao thì cá chiêm sò để dân hào thờ white blood cell rư có leukocyte có bàn pra ở phía xa white blood cell chia bị dạng bộ rùm và châu cái nế cao thì cá chiêm sò hay bầm chấn pra ở phía tầm mà mắt nắng để mai bỏ pra cao thì cá chiêm sò nóng tầm đó cứ leukocyte và leukocyte nó cao cả chiêm so đúng không bà bỏ phải cái mày chăng hay là white blood cell nó bịa cái bị chồ cái này white nó so blood nó chiếm cell nó cao cả anh chăng white blood cells và chăng cao cả chiêm so chia pro phê cao sẽ cá để chui cà bia nét pro chăng từng được dùng mưu xem xe nè chui cà bia dương nắng đó và tục tôi dùng mưu xem xe cao sẽ cá chiêm so bia bàn đôi chịch mầm cà bia bộ huyết tay để thua sừng kềm cướp bê về lía bộ huyết hô nồng chiếm rồi bỏ lục nét đầm bay scan mờ pro chăng virus bacteri nâng mê rục xem xế tiếp đây là cùng riêng cùng hành đó sau cổ phiếu rồi bỏ lục nét cái đấy bà cao ca chiếm so nâng về về nó nồng chiếm dương nâng bà nó nồng chiếm dương nâng hay về chia cao ca để mình tu này tí cà pìa nâng chỉ mầm dưỡng công tờ ban cao sạc chiêm so nó cũng ấy vòng đằng dạng nào thế bà anh chị mắm ơi sầm ép cà pia nó quen tình đáy nó không chiêm dưỡng tăng mũ lắm bà hô tam chiêm nó tư cho mùi đang chiêm có hôm chiêm so plak cái plasma này nó bà nó tui này tí rồi bỏ cao sạc chiêm so nó cứ đâm bay skin nó bị chỗ tao về rêu rồi à nó về chìa say nè anh ấy về chia intruder intruder bỏ phải cái máy ta bộ chuyên biến và anh ấy chia say nó cứ ta về chuyện nè scan tổng ở và cầu cả chiêm so dương nó đấy mình chắc cả nó về scan nó bị chua bà chua bị chập à nè chua bị chập à việc bị chăng này thế đấy dương công tập ban là cầu cả chiêm so nó công ấy nó cũng đang giang ná thì mình đẹp luôn nè rồng cua nó ngố bà cho nó này nè bạn nói chia sầm nang menu mà nè nên cứ thà về miền bộ phụ cầu sạc chiêm só đại chia bộ quan cà pìa nè rư coi dương hào thạch mâm cà pìa nè con ông điện cài dương tầm mù năng nè công tập ban phụ viện năng công ấy dương về kịch phần vì bộ phụ mê rô bằng plain đi nè phụ điện cài dương mà nè năng về sốt tập miền mê rô bạch tri vi rô để chlong tàu quỳnh tàu mau năng con ông chal con ông à ha con ông tức cái nông say say tung o nâng vừa kích mình phát âm pi bộ phụ nâng tê nè phần tái bị chia sầm nắng đài chăm ca pia rồi bỏ dương nó bạc cài nè đôi chân ấy dương ai rúa bán rồi hốt mà đó sập ngày đằng bà chân cầu sky chiêm so nâng chỉ chăm đó bà chỉ chăm nè bằng bằng bộ phụ đập ở toán hay ở yul cầu sky chiêm so chia prophet cầu sky chuối ca pia nè rồi chăng nâng chỉ ngưỡng xem xin cao sức cao chiếm xóa bệnh bán đối với mạng cà phía phụ viết tành để thua sân kriêm cổ bệnh nè cái nế anh đang thua sân kriêm cổ bệnh bà chăng bà dứt cổ bệnh ọt miền nị tế ọt miền sở mẹ thế đi bà ố bà sao về sở mẹ về định lụa ấy chọp á bà chăng về cổ bệnh nế phụ viết hô con ông chiếm rồi bà nét đâm bây skên mớ bà chăng về rút bà trí nâng mê rụt xinh xinh đang cùng riêng cùng hát đó sọc cổ phía vậy đấy bà chẳng bà rụp hiệp bà chạy chôn chìa cùng nụ ở dương bàn đắng bà kì nhé cả lấy nà để về miền vi rụp chôn máu phụ cao sạc chiêm của họ chiêm sò nó vừa tự chạp à ở tìa rụp mà kì đấy bà cao sạc chiêm sò bà dương nó vừa anh chăng ạ bà về miền bò sò cụ đầm nàng nâng hay là bộ vi rụp nó ngọ miền bà la chênh bà lột màu nó ạ kì đấy vừa tự chạp bà một nét chạp rụm liê cùng tích với chào kì đấy bà về ru ở nằng tăng pi sạch độc sạch ấy nó cứ bàn cầu sạch ở nằng ấy để chỉ đẹp bịt bịt chăng nằng bà dân bịt bàn đôi chia nếp cầu sạch chiêm so dương á về chỉ mâm băng lâu đã nằng bà chụp môi đang phục vụ ở nằng
mục nghĩa nâng bộ phết cao sạc chiếm xó à là dân school mục nghĩa nâng bộ phết viên tịch miễn cao sạc chiếm xó chùm nuôn pram bộ phết ba pram bộ phết cao sạc chiếm xó bỏ dường nâng dân dây cao sạc chiếm xó với các đau tơ tầng ọ bọn thức về miễn pram bộ phết nâng nông cao sạc chiếm xó nâng miễn pram bộ phết hay pram bộ phết nâng về thứ ấy khá là hay chung mua ấy khá là chẳng cao sạc chiếm xó môi hào thà neutrophil neutrophil hay là mùi tiết hào ta eosinophil, mùi tiết basophil, lymphocyte, monocyte. Và nó cũng nóng kiểu bàn rịp chòm đấy, ăn tạm đang tấu, nè, xa mẹp nè, đấy, nè, ăn chiếc bị sạc khám mẹ. Và còn bà chạy cái tế hẳn nó bị tẹt tôn, nó bị sạc ông lê thằng ọ. Và tìm tìa cả dụng đăng đấy, bà này chỉ sạp sạp thất, đồng bây giờ xoay dụng. Chẳng neutrophil ní cứ chia bộ phê cao sẽ cài chiếm xò mùi đấy, hay eosinophil ní mùi tấu. Basophil mùi tớ, lymphocyte ní mùi tớ, monocyte ní mùi tớ, chẳng miền pram bộ phết, nó miền mùi tam lụm đạp lụm đau ấy nâng. Này, chẳng dừng mơ mùi mùi mục nghìa rồi bỏ về, này, dừng khấy nè, nè, mùi mùi nâng, nâng bộ phết cao sạc, ní mùi nè mùi, miền pram bộ phết cao sạc nâng, và chẳng lời ní dừng chô tớ đó lụm ách mùi mùi. Và neutrophil, neutrophil, nè, miền bỏ hai chia hai sạp pram phía rồi, này cao sạc chiếm xó tầng ọ bà này thà dừng dây cao sạc chiếm xó tầng ọ nâng bọn thế miền neutrophil lắm miền rồi hồ đó 25 phía rồi vì chả ơn chẳng kê đúng không bà phụ nâng cứ miền chả ơn chẳng kê bà chẳng cao sạc chiếm xó neutrophil miền bà hai chia 25 phía rồi này cao sạc chiếm xó tầng ọ với chiếc cao sạc lời top môn kê nó tâu nâng bộ bộ chơi liền biển đồ chia bộ bộ với rung bạc thầy và chia cao sẽ cá chơi tốt môn kê bà nâng môn kê bác bà chơi tốt mình chơi tốt về các em có phần này phở và chơi tốt môn kê bà này chẳng mách bán như vừa bị chăng môn kê vậy đấy chắc vừa miền chơi làm trên kê đó là 25 phê rồi và chia cao sẽ cá chơi tốt môn kê tàu căn bộ bộ chơi liền biển để thà foreign intruder nè bộ phụ foreign intruder nó ngài nó nguyên chuyển biến trôi máu ấy cái máy bây giờ cái máy bỏ chóm thập phụ bỏ ra tê để chuyển biến bà bỏ ra tê để chuyển biến nó đang sẽ trâu nó còn nó luôn nhớ cứ bạn đi về luôn đang ấy phụ nó giờ phụ máu bị khéo chẳng miên phải hay chia hai sáu trăm phía rồi nè ngày cao cái chiêm so thằng on nó cứ đào cái lời top một cái phụ neutrophil nó môn kia nắng viết lời tốt đã đòi bằng chun sành nhà tàu can cầu sạp sành sành tiết đầm bày triêm luôn bị giật và vì lo chẳng cái đấy à phụ neutrophil đó viết lời tốt phải bằng chun sành nhà tàu à cầu sạp sành sành tiết và bà thảo ô miền sạt tàu châu báo à cái đấy ao dập sành tiết đang triêm luôn rồi kia nè cái đấy và phụ này cứ khẳng đại nó phụ này phụ drone mà drone đang drone America drone ấy đấy bà phụ sớm kết nè chẳng về trả lời tốt nè đòi bình chun sẽ nhá tàu căn cầu sẽ gặp sinh tiết đầm bày triêm khuôn bởi dụt nếu biết là về tranh bị khô chẳng phụ án nâng bật lật đòi khô chẳng nếu biết là về tranh bị khô chẳng cầu sẽ gặp chẳng ní ruột nâu phải chế phẩm bày mau bật tay miền phải chế mở rôi tri liên đại đền cài bật lật chế riêng rọt ngay và bộ phụ cầu sẽ gặp chiếm so bộ phết mùi nâng cư thà về ruột nâu ọt bàn mà ngay tì tập một bay máu người ngọt từ bên nhảy cầu sạc nó ngáp phần tay liền cài dưới phần lật mà ngay mà rồi tri liên mà rồi tri liên và màn tấu mà rồi giờ xe lên mà rồi hết sốn đọc pi đòn pi cầu anh đang tri liên này chẳng mà rồi tri liên nhưng cân mới mà rồi hết lịch sốn đọc pi đòn mình thò mà đà thế ú bà chờ này rồi ngay bằng ngay bằng công phần lật rồi ngay và tụt cho mày mày rồi virus nâng mày rồi virus mà là sáu cái khăng khăng na năng bị virus khá tụt mình chia nhau không về đấy về tụt bàn ta virus na đây về thò mình chia nhau và đôi covid ấy virus máu cái đấy tụt mình chia nhau và năng virus nó khăng chia ngà cầu sẽ cả chiêm so bao nhiêu và năng chẳng gì chẳng cái nữa về virus xem xem tiền và chẳng cứ phục vụ neutrophil này cứ thay chia phục hết cầu sẽ cả chiêm so để chung đồng năng môn kỳ và ao sẽ nhà tập cắn cầu sẽ gặp sinh tiết đầm bấy ao treo luôn phải giúp tha sẽ tấu bàn chôn vào hơi cái đấy
bà chẳng đi chia cầu cả môi đại bị xe này hay miền trung luôn chờ nếu còn đấy về về ruộng nâu ăn bàn mà ngày thế bàn tầm 7 màu thế đó đó về thầu ngọc tụi mình vấn đề riêng cái phần lứt cho nó rổ đòn mà rồi tri liên mà ngày nè chúc lứt chọp lốt lứt chọp lốt anh ăn ngon ngon và anh cao thay thay cao mà và lứt màu hay nè nè lứt khu cho ăn dương nè lứt cái đấy chẳng nọ nè và cao cao cả chiêm so nó cứ khu cho ăn ngọt và phải dạt phải dây mình tê phải dạt khu cho ăn đằng sau gì đó và rụp riêng bên trắng và rụp riêng tam ở quay đây nè prai bàn sắc xa sáu chiều nắng cứ thả rụp riêng bèm bèm nắng cái đấy à nắng về chập step ao sinh nhá và bộ neutrophil nắng cứ về ao sinh nhà đó và mối tiếp cứ cao ca dân hào thả eosinophil và eosinophil này cứ chia bộ hết cao ca chiêm so mối tiếp và nó không chấm nóng pram và toa pi bộ neutrophil nắng bà chia bộ phép cao ca chiêm xóm miền tu nịt tí đó sầm khăn không ca bởi dứt bởi chăng bà trí hơi miền sẵn sầm khăn bởi chăng nâng ca rồi liếc bông co lăng đôi bộ phụ bà rà sắt nè đôi chìa bộ prun bộ tên nhà bộ xây ở hẳn nè chắc à bộ ní cứ về bởi chăng đôi kia bà nó về bởi chăng khăn bông phất tờ lớp bà rà sắt à bộ bà rà sắt mà chùm nuôn để miền đôi prun miền tên nhà miền xây ở hẳn ăn về bà co rồi liếc đôi kia chăng nè bà co rồi liếc chăng nóm ở cao chùm ngư rồi liếc nên đừng nông riêng cài bằng dương sinh sinh nắng để tránh bộ nè eosinophil đó của bộ cao ca chiêm so của phê nó cứ thao việc chăng khăng như kia đằng và để công lập bàn cao ca chiêm so nó cũng ấy đang giang ná đi dương nông mà nè đó bộ việc là bay khang bằng hai nhiều sinh nhà là gì nếu về đại biểu đông khné chơi top tàu nắng sờ tàu và việc bằng hai nhiều sinh nhà là gì bên nào để việc cung khnề đầm bay chay to từ năng sát tấu to tăng cho mỗi sát tấu cứ phụ bà ra sắt à năng việc thua dừng à lẽ gì vậy chúng ta miền lục mỏ miền ấy chẳng hạn đó à ca ca lục mỏ ca ấy năng cứ chụp để cắm để cắt lăng tam để giả ca để việc quay và há và giúp khnề cho mỗi năng phụ bà ra sắt năng ấy đấy chẳng bàn thà pe club việc bắt đầu win chứ cắt một lấy đầu bắt đầu win như thế và đâu sao việc phải sang chia nhau chẳng hạn đó của cao ca mỗi năng việc về thở bật chân xa ra chết tục tuôn cho mùi à bố bà ra sạch nắng đấy đàn chắc về ai nắng có cái đau dưỡng miền à lẹc gì ở cả lần và cao ca ni mình miền tràn chiền pram phía rối này cao ca chiêm so tăng ổn tì bà này thao viên miền chùm nôn tạch đấy mình tràn này cao pram phía rối còn tái miền tràn nó cũng không bỏ bỏ lẻ hà nè và miền cao pram phía rối mình tràn này còn tái tràn gì kế nó bỏ lẻ hà miền có bè miền bùi yên chả đạo bộ anh nói về chuyện sách nông viên về tụt chủ mối à phụ parasat nông phụ prun tên nhà y anh cái đấy còn mọi phụ nông viên thường tụt bộ co ca là liệt một cắn riêng cái chuyện sách viên thông bao giờ cái đấy và chẳng là phụ eosinophil này cứ chia một phép cao ca chiếm số việc thôi cả bài nâng nó chẳng bằng bộ ai vô lại còn bây giờ lại đắng này rụp riêng nguyên chẳng nè eosinophil nó cứ chẳng ai nó phải chăng phụ prun tên nhà mỗi chết cái hao thật basophil phụ basophil này có chụp hết cao ca chiêm so đây và phụ hết đôi cái này chẳng chia phụ hết cao ca chiêm so để miền bỏ hai chia mũi phía rồi để miền tu này thì bỏ chăng nâng phụ à lẹ gì nè à đây bị chăng à lẹ gì mà đòn nè phụ à xây xa là thiệt na đây bị trôi không luôn nhiều nắng về bị chăng à cao ca này là bay chua khang ca pia chụp người hơi và nâng hơi nâng vào mau pia phụ allergen nâng nó phụ phụ mê rốc à lẹt gì nâng chô được nông sụt dương nâng ảnh đấy chắc một coi mình chụp người hợt chắc à phụ ní vừa bạch chẳng à bê xô phiên lắm vừa bạch chẳng đấy nâu bếp đã bắt đạp bạch cá cao sư cá ní bình chánh xa là thiết kì mít mù hạt là histamine nâu nông chụp nóng xa là thiết kì mít dành dành tiết histamine nâng chìa xa là thiết mũi đại vì thua ơi rộng mò và cả nà mình chụp nôn chứa nó lơ riêng chúng bây giờ đây là cao su ca chiêm so bộ phận này về bệnh tránh bộ phận histamine nó nằm bấy ấy nằm bấy thôi pull nó bộ phận bạn thì bộ phận pesochen nó và bộ phận à chui bộ coi là mò họ co bộ coi cắt hơn ấy cho đam lãng nó ạ đấy chắc là cao su ca về bệnh tránh sao thiết kim ở năng mũi mua hạt là histamine mũi tiết hào là heparin và nằm bấy tổng bằng plain bộ phận xa là thiết đài bằng co ở mình chùm ngư hợt nè chẳng bê là đài chùm ngư hợt cả là ứng nắng hot hợt nắng cư bộ
cao ca basophil nâng chế nè thua ca tụp tô lại nè còn là bị tụp tô bàn phần ná anh em về xảy điện cài dưỡng à xảy chủng ngư nè bà chân sắp ở toàn thay chế bộ phết cao sẽ ca chiếm xó để miễn bỏ hai lần chiếm mũi phía rồi miễn tu nè tí bỏ chăng tâu nâng bộ bộ mê rốc à lẹ gì cao sẽ ca ní là bây chmua kháng ca phía chủng ngư hơn nâu bếp đại bỏ tập bạc ca cao sẽ ca ní bằng chánh xa là thiết kì mít chmua thao tài histamine nâu khăn ông chùm nào xa là thiết kì mít xanh xanh tiết nè lắp tập hóa ai nôm ở miễn ca rồi liếc nâng bằng trắc rôn khó khăn ông xuất bà bây giờ vì chọc đang bụng dụt bà chăng ngay đáng cư cho mỗi bộ allergen nếu không suốt dương nâng tạm lợi đường hàm đáng cư vì chạy ai thua ơi rôn suốt cả trại chẳng vì ai nhận biến cả hot mà ấy chẳng hãy nắm đủ dưỡng đó bà hãy liệt suốt ấy chẳng tờ hot ấy chẳng tờ mà nâng chẳng bà dụ chun ở bàn chấm bà tẹt tông tên cao sạc bê xô phê lê bà rụp riêng với chẳng ấy bà rụp riêng đi nè bê xô phê lắm bà chăng tên đang là gì hơn nè và mỗi tiết cái hào thà lymphocyte và lymphocyte lymphocyte này cứ chia bộ phết cao sẽ ca chiếm so mỗi tiết đây đây là nông lymphocyte nó cứ bởi miền bộ B cell lần T cell và B cell lần và bộ phết cao sẽ ca nó cứ chia bộ phết cao sẽ ca chiếm so đại miền sẽ rạc sầm khắn nông bộ phần ca phía đòi miền T cell tổ tuôn khó trấu khang sầm lắp bộ phụ mê rốt liền biên chỗ mộ nè cái đấy bộ phận lymphocyte nó vừa miền là cầu sạc khăn ông lymphocyte nó pi tiết vừa miền thì sẽ lấy năng bị sẹo à thì sẽ lúc về này từ tu khâu tấu khang sầm lấp và chẳng ngập bị sẹo lúc xây tiệt cái đấy chẳng sạc bảy toàn cầu sạc bị sẹo môi tiết nghĩa cứ lymphocyte ai lymphocyte chưa bộ phận cầu sạc chiếm so từ đại là bộ phạm anh ấy thì muốn miền sạc sầm khánh khăn ông bộ phận cà pia đòi chuối đòi miễn thi cell từ tuôn khó trấu của nông ca sầm lắp của phụ mê rốt để liền biên chủ mốc ri e bì cell miễn tu nị thi tròn chấm nâng ca biến nông ca rồi liết đại ca lắng và đoàn tiệt cái này vì miễn thoa mà chiết viên trắng bà khả nông à lymphocyte nâng vì miễn pì pì nâng à mùi nẹ sầm lắp à mùi nẹ tròn chấm tròn chấm nâng tròn chấm ấy tròn chấm bị buồn trẻ cả nam miền phục vụ bạn đi tập hết tập đá nâng và về về chồn mà đòn tiết chẳng phục vụ cầu sky chiêm so chiêm bị xe à limbo say nâng về score mỏng về chắp bàn và sau máu mấy ông mà đã về thở cà phê mà máu đã bị chắp đầu phê về thọp score là nâng hơi à nè ô tia là chào nâng tập đá lấy chồn máu nè lứa nào nâng cả nó búp đằng bạch nè ọt đòn mà đi phòng và bên là tổ mỏng ta và sau mà đã chào nó về mấy nè ở tiệt ho đấy anh chẳng chồn máu tụm máu mà bị rêu rồi chạm đang dù và là phụ lymphocyte đấy phụ phụ cầu sạc chiêm so một hệ đấy bị rêu rồi chạm dù với ai mà máu pi máu anh chẳng ta tiệt ho đấy phần đòn pe bị chạm ban hơi bị phải hà hơi bị miên ca tròn chạm đang lườn và sân phụ phụ mê rốt tật đại đang chồn máu anh đang bị scol pleem tụm máu và scol pleem chẳng mà đại đi về chi rương môi đài của ọt chá bởi dân sắc xa tao khơi thao về ọt chá hay mà xin mà chùm nuôn ấy cái thôi tam năng bà cái rương mà xin sọc ngay cái thứ tam năng computer ấy năng và mê rục ta đá chôn mó chạp lươn năng vừa lời lời thamay nè vậy chẳng á đá chẳng bề khá mà xin ấy xin xin nhắc cứ thao về cái thôi tam năng nẹo của chia sạc và chẳng sạp ở toàn chia bộ phận cao sạc chiếm số để miễn sạc sầm khán con cá con bộ phận cá pìa đòi miễn thi cell từ tuôn khâu trâu khang sầm lấp ri b cell miễn tuôn được tí con cá tròn chậm hay cá pìa nấu cá rồi liếc để cá lăng mà đòn tiệt nè thi cell nâng b cell miễn sạc sầm khán con cá chuối ở bờ sân phía đó vẽ sáng cá pìa chìm ngưỡng xèn xèn ba là bộ thi cell hay b cell nó ngắn nó về chuối và cao ở bờ sân phía tiệt nè cá chạm vào sáng ấy nó cứ thà đầm bay bờ sân phía bộ nó có về chuối đài cái đấy và chẳng đi chia lymphocyte nó lymphocyte đây là lymphocyte thì phải giảm răng dường bị răng lấy hạt là lymphocyte và chẳng rụp riêng bên chẳng ai nhá anh đang miền tu nị tí sầm lấp bộ phụ mê rốt để liền biến hay đang tròn chạm lymphocyte đằng mũi tiết cao sky chiêm so trong cầu ấy mua hạt là monocyte và monocyte rư co hào tam phải giảm răng cả monocyte dường hào monocyte thì phải giảm lên đó chia bộ phết cao sạc chiếm số miễn bỏ hai chia phẳng tự đọc bị phía rối để miễn tu nị tí chia chôn tộc căn chia cá đầm bẫy đặt trên chú nâng sầm át cao sạc ná đại ngọ ok đấy
à bùa này về đào tua anh chè về đào tua sầm ạt nè bìa đôi chân lan đắc sầm em chăng bà anh chăng á bìa đôi chân cứ về chuyện chôn tôi cũng cả lại cao ca liên phố sai đi thì chưa biết sẽ tôi căn chia lịch cả nè từ đó chia lịch cả anh chăng à cao ca na để vừa ngọt ngọt nó vừa màu máu nòm chành màu cái đấy bùa nắng bùa sầm ạt bùa đặc trình chun nè phụ nữ phụ đằng chun xạ sọp à ông mà là hay dân xong ngày đằng nè nè xong ngày để tệ tôn chỉ người covid để mà đồ sập ấy nó cứ làn đặc xạ sọp nó xèn làn đặc mà đồ chia báo xèn cái đấy chẳng biển cầm chẳng nó biển cầm kịp xèn xèn cái này chẳng nó lo ngay chẳng hay chẳng hay không đề cao dân nó coi đôi cái này chẳng ăn không cái này nếu phụ monosai đi xem đẹp đặc chun à sẽ mẹ sắm ăn sẽ mẹ đặt chun có mọi việc đâu ố bà con ta trắng quy vối à cầu sẽ ca ngọt ở nó quy tơi na cớ về đầu pin ta chiêm dương đó đầu pin cái nông cua nó bên đầu bàn đặt chun chính nó này bẻ slap đôi xa ta cô tục nó phục vụ cầu sẽ ca để mà ngọt hơi tiệt đấy dương của thân nặng đời dài chẳng tiệt ba trắng chia sẻ chẳng ní cứ chia bộ phết cao sẽ cá đây cái hạt cao sẽ chiếm so bộ phết mùi tiết để miền tu này tí bao sầm ạ nè đặc những chú bao sầm ạ chẳng dân cái lấy mớ pram nó pram chùm nội để cao sẽ cá pram cao sẽ chiếm so để miền bộ phụ cái hạt thà neutrophil và nè bộ phụ neutrophil bộ phụ eosinophil bộ phụ basophil bộ phụ monocyte bộ phụ lymphocyte nè pram chủng nội năng ai xuất tài chia cao sắc để miền sạc sầm khắn sạch thật đầu khung này cà pìa còn ở miền tu này tìm xem cái này chẳng ai dương sọc ngáy nè dương ban cao sắc tầm ở nắng nè chỉ nè thừa cao dương bậc công tầm miền cao sắc ở nắng đây chụp này mùi này bọn cà pìa dương mà lấy dương rồn kêu đằng tăng bình cao tê nè chẳng hay cua tại miền cá xoay dốt si chủng rấu chia pì xét chiến tổ rô ca thay tóm cầm ở cao chùm ngư bố à thay tóm nâng chân đấy ná tôi là dương miền ca dốt và thay tóm cao đây bầm đăng xây bóng ở thay ra dòng ách tạm dối mình chưa thiết đấy bà bạn á ca mình vô lắng bà bạn mình tên đấy đôi bực mình dây chả đào nâng cử khi bà chụp dù bà tệ đi chôn đầy quạt sọc mà chùm hiền cơ luôn đó mình quạt bàn chụp với vật phẩm phun bà quạt stroke nguyên chỉ ngư lơ chiêm stroke slap mà chìm hiên khuôn bà pì khai bà nó bà dồn mình dồn quạt mơ YouTube mơ ấy đấy bà ấy này nó mỏi bà thà bệt kì mỏi bà chẳng bà và bệt mỏi bà bà lật đập hỏi chỉ ngư chẳng chẳng đọc bà lơ chiêm ấy chẳng tò chia bà bàn bà ấy cho lô mình chia thầm mày chẳng bà bà bệt kì mỏi bà thà kì ọt dồn khi anh đang thả là bọn nó sẽ ấy phỏng và chẳng bàn thả về khá là cả ta mình vô lý về chụp bằng hạt chào đấy chứ ngư chẳng chẳng cái trâu prao bằng toàn ấy nên chụp mùi Colessi Plus chụp mùi bởi lên đập hồ xem xinh nên đầm bây bằng phần chiếm của các bạn chăm bách bằng bọn của các bạn lâu oxygen được căn của các bạn cái chăm bách thứ đó mình chăm bách tòa chi hay bằng một prao ấy thế hay bà vô là ó ca bia tăng bì miên chụp ngư là chiếm nó có miên chụp ngư là chiếm đây là chiêm nâng lơ đọc hẻm đọc vào mùi nâng lơ pra thân nằm nâng vừa ọt cho ấy đó ngày mùi tới với thân nguồn mọt vì co và đau stroke và cho chúng người stroke nâng bàn bệt chùi khá chẳng tư khoảng ba khá lạc đã lưu thật bàn tích tích bàn nâu mình toàn xuống mình tên ô bàn đạp lên phó tích đã chia bàn ấy bàn à còn mình vô là chẳng tới còn xuống bệt bệt kìm hỏi pra chọc ấy mình ấy tiết tôi dừng ọt chùa là chẳng bà bái đang bà bái dùng tình địa chun tâm mà bà bái chùm nét đăng về sầm khán chẳng bàn thái chết tình này nó bỏ bỏ bộ bộ tầng ỏi miên chùm nét đăng rương kê mình ỏi bảo vì miên át cầm bằng át cầm bằng thả ai mình dốt rư có dạng nà hay miên to khẩu ấy bà tôi bây bà bà lên tập hòa khăn khi ông bà nó có thơ tập bà thăm bê tập đáy lưng miên ỏi bỏ châu là thăm bê chăm bạch ỏi bà tập đáy lưng miên châu lời nà bà ấy bà sân về bạc bò lưng mùi thăm bê khi ông chăm bạch ỏi bà xem đua là chăm bay ở prà tới ấy bà phá bò chỉ môi tham pèt đồng bà khi ông chênh tham pèt ở prà ở đấy đồng đấy chắc có ớt dưa hay đó ớt dưa với bà ba mình tên này rừng ớt dưa lên dây lên cao bà ớt chấm này đăng đi cứ bà vô mình tên đúng không
chạm tới guitar à nó cố guitar nó cố đấy chúng ta có bay sau guitar cố đây đấy chúng ta cố chúng ta có bay à chúng ta là có bay theo cái phép ta cố đây à, nó vừa bài chẳng hạn này và to dương miên chấm này dương dây dây luôn ta to dương miên chấm này là bọn miên chấm này nó vừa bài đấy chẳng hơi về chụp ảnh hạt trâu mui và nó còn rừng sọc phép đi để tạm sừng kẹt máu cứ thả to tại bục cột mà miền cà chua đang ở nông bộ chẳng bán sọc phép lo chẳng hay bán đấy đôi phần tiền bọt chẳng chẳng ấy cứ cua tại snap cua tại vài chua nè chẳng mình dễ bị cao sạc chiêm sò lấy su sầm nô thả tớ cao sạc chiêm sò phần lớn đâu cả lại nè cao sạc chiêm sò cao sạc chiêm sò dương ở miền cầm nát tới cao sạc chiêm sò phổ phép nào tới tập ốc nè tiệm pram nè và phần lớn đâu có nông cua chăng hãy phụ biết tàu bán stock túc đâu có nông chiếm hãy đừng chia lấy cá cặp bình tật cái này cao sạc chiêm sò nó không cua chăng phần lớn là phần lớn hãy về đâu có nông cua về về hồ một căn chiếm nè đầm bay scan mơ virus virus na đè mơ tàu thà về tầm trôi màu nó bị chập cướp là phổ phụ cao sạc chiêm sò tiền pram đôi bàn lực là mấy miền là phụ ao sinh nhà miền là phụ sầm lâm miền là phụ tròn trăm miền là phụ đặc trình che đặc trình chúng tranh để miền trắng miền trắng nữa và chắc cao sky chiêm so nó phần lứt nó không khu trắng hỡi việc stock túc nó không chiêm hỡi nó không chia lì cá cặp bình tức và cặp bình tức nơi tân ác là cặp bình tức mà thua khá luôn miền pram của môi đôi cái lấy nè nông co nè cặp bình tức nông co nông liệt nông cả liên nè à nắng ấy để việc stock túc nó cao sky chiêm so về nơi tân năng trắng đầm bay ấy đầm bay túc tuấn skin chăm step nếu phục vụ virus mê rốt bạc thì nà mùi để cả miền cái đấy khởi dân hai ông cử liên đấy đấy hai ông cử pinh tức hai ông khlia đấy khởi nhé ba à hai ông cử liên hai ông cử pinh tức hai ông co ấy ở nắng à nâng cư với chia ách thịt bốn chia bạc thịt cắm nó nấu bê đá phục vụ cầu sạc chiếm so nó bị chấp đâm quay và hát tờ lưu virus hồi dưa lên chẳng nó bê đá bị chấp đâm quay và hát tờ lưu virus bạc thịt để liên biến nè, về nó cứ thả về chập đầm hào mày phù hợp phù bạn thấy bộ virus miro on nó về rốt tàu tám nè cái hạt tập lâu tức năng ảnh lâu tức nè bằng đá lâu tức pi cặp pin tức muối tàu cặp pin tức muối nè chẳng nấu nong cặp pin tức nữa về miền phù phù cao sài gòn chiêm so năng ảnh hay cao sài gòn chiêm so năng đôi cái đạp bò hiêm chẳng và đôi khi đã bảo hiểm chẳng miền đây than đầu bên đầu bên đó là bảo hiểm để mui nó cứ miền cao sky chiếm số chập đầm chênh máu đầm bấy phải giúp phải trắng từ nó phục vụ bị đủ năng chẳng cả lại na đây vừa pa về hầm từ năng nè đôi dân hầm cả liền giống như đấy nó đâu đời sao virus bạc trí parasite on nó chiếm phải phục vụ bạc trí virus năng nè về từ đó cả lại nó bị chụp chụp môi chấm mầm gì bay cả liền năng nè cao sky chiếm số tụt tuốt hầm cả liền nè ở tòa bị ở bị hai ông tới bàn sổ một bình máu cái đồng cả tụt tuột chưa nè đấy hai ông cái liên hai ông co hai ông cái liên ấy đang nè sốt tại vì chia cả project cái này rồi viên của bộ cao sản chiêm sót để tiếp tục nè để chăm diêm đồng của bình tức năng ảnh như đấy ba chẳng hết làm toán cái đấy ta cao sản chiêm sót phải lật nó cái này nè cao sản chiêm sót phải lật nó cái nóng khu chăn nó cái nóng khu chăn bồn mè rồi thế đấy việc phụ việc tàu bán stock tốt không chiếm được không chia lấy cá của bình tật đồ dương không ai dương ấy là bình côn cả đào ấy đang cái đấy châu là không rương năng ạ thế này là bình côn cả đào ấy đang được nhom dây chơi rưới được không cầm thì bỏ dương nắng và đào xa thì cao sky chiêm sò khăng miên là dục cá tách chiêm mùi ngày khu vực ăn được bỏ nè phần lứt về chơi riêng rồi ngày và cao sky chiêm sò đôi phụ cao sky chiêm sò neutrophil mình nắng ba vì dụ cao vì ban ta bảo màn ngay nặng bảo màn máu nặng bảo bấy máu nặng đấy đại chẳng tới cao khu vực ăn dương bẩn lứt ro ngay đó bao ba mà ngay mà rồi tri liên mà ngay mà rồi tri liên đầm bấy ấy đầm bấy ở miền cực cực nó không cao tục tuổi chúng mới virus bạc trí để chỉ tiền tiền này anh đang ngồi vô chẳng ạ đấy chẳng cứ nè đại bẩn lứt phụ cao sky chiêm só nó cứ phụ khu vực ăn này ba khu vực ăn đang cứ bẩn lứt đâu cả lại nặng chẳng thấy bản thân bà sân khu vực ăn đi về bắt bằng một nghề bảo viết sau như có cái tạp xin xếch ăn nó có chuyện bánh hà tiết
นะสอดจะปัญหาจังบันไดยังศึกษานี้ยังเรียนสูตรนี้มีในทักดำใบเอายังยุลยุลหายยังเชียนตัวโรคการดอกสไลน์หนึ่งไทยตอมอ่อยตอนไปเรียนก็เอาต่อหัวไปเลยยังมาไทยตอมดอกสไลน์ยังเวียนเงี้ยนะอ่อนไปแต่หัวไปก็ชอบไหมประมาณนั้นนะให้ระวังบัญชีเกาสกาเชียมซอการหลังเลยโจทย์เราสำนวนแต่ไม่บันเกาสกาเชียมซอการหลัง จุ่มนู้นเกาสกาเชียมซอการหลังบางหายอมปีประปอนกาเปียทัวกาคลังปลดชั้งตัวนังการหรือเลี้ยงเซ็งเซ็งกันตรงเดียวกันไงเนี่ยอาการหลังนะเฮาหน้าการหลังนั่งนะได้ยึงอัดสูดครูนยึงเดายึงเงี้ยยึงกรุนยึงปองตะเจี๊ยปองกระเลียนเฮาตีเฮากระเลียนนั่งยึงตัวมือเชียมเขินเกาสกาเชียมซอนังการหลังไง การล้างโดยสายโดยสาเวียมาปูนดงดำใบปะชังตรงนั้นปุ๊บวิรุปตรีนั่งเนี่ยนะฉันรอมันนุกต้องอ้อเอาจากเมียนจึงนื้อนะคือทาเชียไปเซจึงนื้อโรเล่นั่งเกาสกาเชียมซอเวลาอันนี้จะเรื่องทอมัดดาเนี่ยจะเรื่องทอมัดดาได้ก็ลองเมายังมือเชียมมือไอโฮไฮเตอร์กูว่าขยงขอบเชียมนะยังหาเกาสกาเชียมซอเลยยังตะขอบเชียมซอล้างเนี่ยแต่ฉันก็นะในมูลให้ได้บันขอบเชียมซอล้าง ดอยซาเวียประโยชน์ไปชังจะบุยบัตรีเวียมาปูนพระดมประโยชน์ไปชังเวียมาโกเชิงคะแนนดำใบบังยาบัตรีเวียรู้นั้นในช่วงเวลาไงให้ไปต่อไปนั้นไปช่องหัวเว่งในช่วงมันเป็นเชื่อเรื่องไอ้ได้เต้าพรวยนู่เต้เต้าพีสลันสลาวนู่เต้เจตูเต้าเอาไอ้ตาเมียนเรื่องได้เวียเต้าประโยชน์เวียเต้าตะลังจะได้ขาดอันนั้นเชื่อเรื่องทอมัดดาสลับไปตอนนะเนี่ยกลับพีได้สร้างจังจัง บ่าดอัดโยนลงไปยังน่าจะเรื่องทอมัดดานั่นจะการประยุทธ์คะแนนฉันเวทเทวิจูนตอบเก่าสกาเชียมซอนมอยจะเอาได้เนี่ยจะบุยดังผู้รู้นาคลังไวคลังเต๋อประจูนมอยจะเอาได้รู้นาติไวเต็กจังเต๋อฉันห้ามเต็กห้ามคลังอันนั้นจะเรื่องทอมัดดาไอประตอปีนั่งเต๋อบานวิศวะตะเวงเนี่ยกำรัดเก่าสกาเชียมซอ ธรรมดาจะล็อกปีบุญป้อนเต่ามาเมินมาป้อนขนมมวยมิโครลิตรมวยมิโครลิตรเกี่ยวกับว่าขนมมวยมิโครลิตรเห็นไหมฉันจะล็อกปีบุญป้อนเต่ามาเมินมาป้อนอันนั้นต้องได้ธรรมดาให้ดาวิลเลอร์เวไอเต่ามาเมินปีเวไอเต่าปีเมินเวไอใบเมินในจังตั้งเห็นไหมเลิศเวต่างจังให้เลิศนั่งเลิศดูยำเย่จังเลิศนั่งเวไอจะเรื่องธรรมดานั่งที่มวย ไอ้จะเรื่องธรรมดาในการประยุทธ์คะแนนระเวียงบาตรีให้ดังเกาสกาเชียมซอแบบยังนั่งบ่าปนท้ายมวยเทียดไอ้มันแมนจะธรรมดาเนี่ยไอ้มันแมนธรรมดาเนี่ยมันแมนธรรมดาอย่างไหมมันแมนธรรมดานั่งไอ้เมียนจุ่มงื้อทุนบ่าไอ้เมียนจุ่มงื้อทุนนะอันนั้นซีจุ่มเราเทียดนะบ่ากับรัฐเกาสกาเชียมซอ การเข้าธรรมดาให้มันจบตัววิ่งเต้มันจบมาธรรมดาวิ่งเต้เวียบางหายอย่างปีจุ่มงื้อบังกอบเงินเงินโดยเฉพาะริจดาอุติฮอร์ท่าเบอร์เซนขนมกันในถ้าอ่ะมุ้ยกี่หาธรรมดาโดยยังกรุนยังอ่ะเลียเซิงเซิงจังเต้เวียการตมาระยะใครนั่งหายไปชมมุ้ยไงอ่ะเกาสกาเชียมซอไปชมมุ้ยธรรมดาไว้ไงสตองดาเวียบุญปอนตมมือมาปอนไว้ไงเนี่ยขนมระยะเปิลมันอยู่ มาสัปดาห์ปีสัปดาห์ไอ้จังเตอร์เนี่ยไอ้เจ็บไปเซ็ปเป็นนัดนั่งเราเปลี่ยนได้เป็นสูตรครูนังไอ้ยังเคยเก่ากาเชียมซ้อมไปหลังบ่าก้อนตายบ่าเส้นเวลาให้หลังจำนวนจะนั้นเข้าธรรมดาให้หลังนั่งอัดจบมาเป็นเต้ให้โอ้ปลายมันเหม็นระยะเปลี่ยนมาสัปดาห์ปีสัปดาห์นี้ไอ้ระยะเปลี่ยนโจลแข่เนี่ยไอ้ระยะเปลี่ยนโจลแข่อันนั้นอัดรอเต้เนี่ยอัดรอเต้เมียนในทำไม เมียนในทำเป็นเมียนเรื่องชราโนกนองนั้นไปไอเชียจุ่มงื้อมหาริเนี่ยนามวยลิมโฟมาจุ่มงื้อมหาริเชียมจุ่มงื้อมหาริกระปิงตึกนั้งเนี่ยจุ่มงื้อไอเซิงเซิงทุ่นทุ่นอย่างนั้นเด็ดนะอันนั้นเรื่องเซิงอยากจะบรรทุกกาบอสไลปัวอันนั้นขอนำไปโยลจูนทาเวตเตอร์กาศักษาทัวรุ่งวิชัยวิชัยเด็ดนะแต่กรอนไปโยลสังขัยใครจะรวมแบบนั้งทา ลังธรรมดานั้นมาสัปดาห์ปีสัปดาห์ไปจงเว้นโดยสาเวียประโยชน์ไปชั่งอันนั้นจะเรื่องธรรมดาเด็กปัจจัยบ่จูนการใครแบบจ๊อกจะเรื่องมวยเสียงแต่ยังเราศึกษาตามด้านทวีรุ่งวินิจฉัยแทนเดียดนะบ่าจังนี่จะจุดน้อยมวยได้เฉลยตัวหนึ่งสมนัวนั้นนี่บ่าสังขนงกะในจูนกาเวียเกาสกาเชียมซอน้องเวลังนะลังลังเฉลิม
ba à chừng người thôn nắng được trong dây chấn làng chả làng chả chừng người ấy mai dưỡng bà dân cao ca chiêm so với làng chả ăn pế mình cho một vinh à nâng mình bên chờ riêng rồi liệt thò mà đàn tịnh tụi đôi bàn lực làng nâng tế chuồng cá về chỗ đầu chừng người mùi tiết mai dưỡng hà tầm ấy chiêm so xí chiêm cỏ hòm mai dưỡng cái thằng chân thằng chiêm so xí chiêm cỏ hòm nè còn tép chiêm nâng về ăn bên chè xí khi này thế vì anh mình chạy xì kia đi tam bất cứ máu bị khua cho anh vừa phần lất cao sẽ cái chiêm só so, vì chả ăn chul chả ăn pê đầm bay chay top tâm đừng chìm người thuần thuần nè và đây vừa chay mình ban đi tụt tôn mình chia đi anh mình chul mà hà đi nè hào leukemia nè bộ phụ mà hà đi nè hôm nay dân đôi mà hà đi crop chiêm só so, nó cổ miên à luôn ai nó tới chiêm hà đi cổ miên à hà đi khua cho anh cổ miên vì mình có ta smoke smoke cho nó to tiết à nó mình tập năng đi nè nên chẳng đôi bàn lực là chẳng và sân không cả này là để chiêm so với chết là hơi mình cho hơi dạ về dũ à nó bị chôn đó là chúng người thuần thuần bẹp nặng nè nên chẳng bị dồi chun chẳng đấy và hai với bàn chưa cao ca chiêm so thẹt cho lấy chôn đó thẹt mình gì là ứng của mình rúa thẹt có ọt lò so tình chẳng ai đang chúng nút cao ca chiêm sọt lẹ chó bằng hai dòng pi pành nhà hát khu chữ ăn nè cái đấy nè miên chúng ngư thuần khốn đôi chiêm mà hà đi khu chữ ăn chả đàm mình ai và lất cao ca chiêm sọ bằng cục còn ba anh nắng trắng bờ sân không cạn này về ọt cục tế anh nắng rương thuần đầu tiên chia bị sai về mình đôi anh lang mà play đã bị cho với nhá à lang play cho với và còn là tụt tụt tôi chỉ mui mero battery ấy để cho màu rồi liệt nè ấy đó bây là ọt cục ní à thế lại cho này à nâng cứ hiện tràn bổng phát tràn tệ tệ tôn tờ nâng mê rô bôn mê rô miền này thá tệ tôn nâng khu chân nâng ọt ái phần lất bán cực rõn cả ta để khu chân ọt phần lất cao sẽ ca chiêm so cực rõn vì mau bị khu chân nâng vì miền chùm ngư cái đấy nè rứ có khóa xa là chết xinh xinh điện khóa xa là chết bổng bòn xinh xinh cái đấy và nâng có ai miền cái ta nâng đài bà nập hiện tràn vì miền thấm khóa vì miền chùm ngư bổng nè chẳng bật giác ở đằng chẳng nâu tờ đài nó cứ chân lọc bì buôn bón từ mà mơn mà bón nắng nắng cái đồng mùi microlit nè này cao sẽ cả chiếm xó bà này cao sẽ cả chiếm nắng cứ miền chân lọc bì buôn bón từ mà mơn mà bón hãy biết thả chốc cao ống cứ mấy cao ống buôn bón mấy cao ống chốc thẻ chốc cao ống buôn bón chúng ta mới nâu thấm bầy bón bì bón mà bón ấy chẳng tờ nế hãy xâm khăn một phút cao na cao sky chiêm so nâng về lẽ chốt chừng ngừa lẽ cao lang đòi xoay vào vọt mà này mẹ về trắng cái đấy chừng ngừa rồi lẽ nó cao lang đòi xoay vào vọt mà ba phu à lẽ xem xét với cao lang đòi xa tại về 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 cao lang tại bàn cao sky chiêm so nó chỉ đẹp tụt tụt hay bà cao sky chiêm so ở group ấy về tụt tụt về bán cái đấy anh đang trắng à hay mua là hết đại biểu ở group vì chán để tẹt tôn từ nâng khuôn chân để chỉ cái lạnh phần lật nọ giờ rung chạm phần lật nọ chúng ta rung chạm phần lật nó một khối cái đấy là một khối về phần lật đặt bàn để phía chán cứ tập lâu ngày phía chán nên chẳng bàn thành đi chỉ rửa muối để dưỡng cua xoài dồi tẹt tôn từ nâng cầu cả chiêm so nâng bờ biển lơ cọt bán lơ du bế à lơ giặc bị lấy ở đây chứ nâng bờ lơ du bế cọt bán hay bờ khoa là món à nâng chậu thùng là món mà chậu thùng từ lơ cái lạnh phần lật mà nâng phải giặc nè chẳng là thì họ nói cái đấy nâng chồ là chồ chồ từ đó là chừng người khu ăn á nằm hà đi khu ăn á nâng từ đồ khu ăn nó chặt khu ăn vô mà mơ đồ khu ăn cái tiệt à nâng tạm đan suy chủng rấu từ lấy chừng người đằng tiệt à nâng gì bị cần khoa nát ấy bậc khoa tới mà đâu nó nghe nghe chưa phu con ăn miên bò con cà pê phong bò con cà pê con tuột con cái thở cam mà rồi nè ai con miên buôn đọc nè tôi thấy cái đâu bị giật bị chăng cho mũi nát cái còn là cái chồ máu nó rút chạy chừng người bạn ấy nè nâng chàng ai nè chàng ai bàn thà nè mơ rụp hiệp nọ bong xây nè tực này hồ gọt đằng ấy đằng thập ở đây gọt đằng vô tổng rùi chê nè và chàng ai bàn thà như chê rừng muối đấy dân cua tại dùl ở bàn xì chùm rầu chê bị xét khăn ông đấy thay tỏ mày hơi nè và chàng ai nâng khuyên bị dùl khlay khlay cắt cắt nằm bây ở bàn dùl bị rừng cao xa chiêm xò ai còn chê lực lần nè ta thua dạng na đầm bay ở khu vực ăn miền sâu của phía lò nè chẳng rương rau tầng ọ cao sẽ ca chiêm so tầng ọ tiền pram cao sẽ ca chiêm so nâng cư ta viết rau bán phần lất
nâu khôn khô chẳng chẳng ở cả lãnh đại thông một phút cư khô chẳng. Đại viên phần lực chẳng ăn bếch có màu khô chẳng. Đại viên phần lực mình cực có màu vì bánh hạ khô chẳng. Đôi chân nét, à vây đại dương trâu đọc xa rái, à vây đại dương trâu kết cú, nâ cư thả rẽ xa khô chẳng ní, ôi miên sống phép lò. Né, còn ôi khô chẳng nâng từ tù rồng cụ. Né, chìa bị xếp này, à hà nâng tay mà đòn. Khu chẳng có ai rộng cổ đôi ca chạc kì mi ca xin xin chết ăn rương bọc viên chẳng chết còn đây dây về rương thá thay rẻ xa khu chẳng nâng ôi là ó à nâng cư nguyên này thà à vậy để dân trâu thuế thì mối tự tuôn tiên bằng lại ở bàn chẳng để xâm bố tự đối xa là chết bọn nè dân thử thuế chẳng ạ rò ngay mà nụ mẹ nè thử tự tuôn tiên bằng lại ở bàn chẳng tì bi thử hạc bàn đâm bây chẳng rừng mòm nè để trâu thuế chẳng ạ và tí bấy trâu từ tuôn tiên protein này bàn chả là nằm phót nè trâu từ tuôn tiên protein này bàn chả là nằm phót phố à protein nó phải chui túc tuôn cua chẳng tí buôn từ tuôn tiên là hà xâm bố calcium nè cái nế từ tuôn tiên là hà để xâm bố calcium tí prăng từ tuôn tiên vitamin D nâng vitamin K này bàn chả là nằm phót cái nế vitamin D, vitamin K tí phố mũi chiên viên là hà để miễn calori tiệp bạn ấy thà à hà na để viên mình sâu chỉ miễn calorie à nâng cổ dương mình tự tuôn tiền cho đá này phụ cụ ăn về thở cao một pon khăng à và hãy ti bầm bấn tự tuôn tiền collagen ở bàn cho đá nó bật phụ collagen nó cứ chăm bách nó chui chùm nuôi cụ ăn nâng ở thua cao bàn lò cái đấy chẳng dừng mơ nè thà thua dạng ná đầm bấy ở cụ ăn bàn lò chẳng cái ca ti môi ti pi ti bấy rồi hốt đó ti bầm bấn nó xua ta ta dừng trâu dược ai nên sống rạch bán ấy, nó có nông ca để thuê khu chân nâng tầm nợ ca lõ. Khá lạc có sống rạch bán tớ, khá lạc có mình nghe bán đi. Đó, đôi chỉ tuôn tiên bật lại bán chả ơn này chẳng nghe thế. Họ hạt bán, hạt khá ọt lắm. Và hạt đang bên chùm nôn mà rối bên pì nè ấy chẳng tớ. Cao sập bầm bầy nè ọt chẳng tớ. Họ tự tuôn tiên protein này bán chả ơn, thơ mấy bán protein chả ơn khá. Họ tự tuôn tiên hà sập bố cao sống, thà cao sống thì xíu lỗ chứ. Nè họ từ tuôn tiền vitamin D vitamin K bạn chẳng thử mấy bạn vitamin D vitamin K họ từ tuôn tiền bắp bùa hà để miễn calori chia viên từ tuôn tiền là hà để miễn calori tiếp bạn để ta hô với bạn chẳng việc thở hô bạn chẳng bạn xa để chuyện chậm chẳng thở và họ sẽ tồn tận từ tuôn tiền bắp bùa collagen nói bạn chẳng nói bạn collagen bị nào màu khi nào hà dương mùi mũi tịnh phát năng nên chẳng phần nứt mơ sừng kê tuôn lơ chùm nói tiếng trầm pơn năng cổ miễn ca lồng bạn đây nè miền cao lộng bạc đôi chân này đầm bây đọc xa rái nâng thay tuẩm tệ tồn từ nâng rẻ xa khu chân ở miền sọc cổ phiếp lõ đầm bây ở khu chân phần lứt cao xa ca chiêm xó ở nô khu nông hiếp to là dạp hiếp mình ở lứt hay có mình ở khoác ở cao xa ca chiêm xó nâng về miền sọc cổ phiếp lõ lúc tra tài dưỡng xoay nhu rô đầm nọc xa rái bằng thay em lửa nâng bà dưỡng mình xoay nhu rô đầm nọc xa rái tí à nâng bà ơi bà bà ơi thay toam bà thay toam bà vừa dương đắng à cầu sky chiêm so nó nè na mẹ phải lật hay cầu sky chiêm so với thua ấy khác nghe đấy chẳng khui chăn chẳng đầm bay chui khui chăn nó to prà phải lật tập hợp chấm nuôi ai bây dương chăm to ăn vật cô ca ti muôi đo ti bẩm phân lắm là nghe vậy mình nghe đi chẳng à lâu ní cứ phải lật tập hợp miền sạp đi bà collagen miền sạp nghe đấy đầy dương tàu prà đấy chăm bách tàu prà collagen nữa bà collagen này phải lật trên pi collagen là bọt tray thiệt đấy ai chẳng cứ chăm bách tàu prà đầm bấy chui khu chẳng nè ở miền sọc phiệp lò nên thì bôi tại tàu prà họ spirulina maca dương mình chăm bách tàu prà lại na đây này thế à này mây prà lại số bố xa là chết chăm bà anh spirulina maca nó anh đang cứ lo một phát đây tại tàu prà họ tẹt tôn tàu đang tức chlorophyll để số bố tàu đó vitamin K hay đang vitamin D nó không đang men sẹp khung spirulina này có miền đây, người đó miền núi sài gòn spirulina maca này, hay tất chlorophyll này có số bộ đây, vitamin A còn đâu còn đâu còn vitamin K, vitamin D, nè miền complete, oxygen, nè, đầm bay chui từ đó cao sca tiếng chiêm so tiếng chiêm cả hóm, hay đừng chui khu chăng đầu tiên, người đấy, giờ prà nó ngay, vitamin C, chạm bạch tờ prà này, lần thứ hai nó chạm bạch tờ prà, tiếp tục từ đó cô đồng bông đi. Nè chia phần lớn tập hợp chủng nuôi phần đây này phần mang mục này buồn pi buồn pram mục này cứ thả chậm bách tập không, xem mẹ trong thay toàn khu chăng
đầm bay ở khu chăng nâng bỏ bớt tàu bỏ cả đấy và lứt cao sky chiêm so nè ở ban miền sọc của biết lo tụt tua lưng mê rốt cứ đạp và lứt tàu tiền ở nâng cầm lê hai nè hãy nét đầy miền chùm ngư bẹp bọn nâng sau khu chăng đẹp tôn tờ nâng bánh hà khu chăng khăn ông cả ở nơi về nơi cũng rất xa ấy đồ chìa mà hà đi khu chăng ấy có dương chăm bạch tàu bà hỏi đây nè lực lên nhật muốn là nâng ngọt bàn đây muốn bảo bạn đó sẽ chứ ngữ cái đó rồi muốn nó dập ai ba mình xuống đây muốn thử cái hào thà transplant đó bone marrow transplant này tiết nè mai giờ cái hào sẽ đang bài bỏ bài máu thà plak đồ khu chăng anh á ba plak đồ khu chăng đang tiết sam khu chăng tiết anh đang bật nguồn vừa chứ ngữ đang sạch nguồn này đang bệnh ở lối tây ở lối chân á nên chẳng dục bò lực nhóm bác cứ thà cua tại thay tôm cho mùi nâng bởi lên đập hòa lọ ở hơi xì mẹ bóng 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 để bóng miên bóng nóng trắng áo cao xì ca chiêm so để bởi lên màu nó miên quân đập hiếp miên bởi sân đập hiếp à nâng cua tại bài hỏi hay chìa bị xe này bởi lên đập hòa lọ nâng cứ chìa bởi lên đập hòa lọ để chìa chùm rước lọ bóng phát hơi xì mẹ bóng cài tổng mù lời chìa bị xe nâng cứ cao xì ca chiêm so nâng và chẳng bóng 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 tổng o để miên bánh hà sau cập hiệp đối bàn lực lắng tiết tôn tên nâng nè cầu cả chiêm so đại miền sọc phiệp lo hay chìm ngư đôi chia chiêm mai dương prapê thả chiêm so si chiêm cả hòm ấy nắng nắng cái chậm bạch tàu prapê lên phò lo nắng hơi nè và chẳng anh chơi tầm nẹt tầm nóng tam tu rồi sắp hay nắng tam pay tam youtube ấy nắng thấy tầm bấy từ tu ban chấm nẹt đằng và sông ở quân trán bong bong bồn bồn đằng ở hay sông người ta chui chạy chạy bờ biển to to cái nè tầm bấy ấy nè bong bong bồn bồn lúc ta là gì bình minh đất tây đang bàn chạy bàn đang bàn yểu trên tàu cá thay tôm đang bọc sải ở dưới biển ngư và sông ở cuốn sông chìm đẹp liếc chụp cái nền ở bờ thiên ở bắc cái loại tiền bạc.